Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Resulillah. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xuşk û birad Musulman, Pêxemberê Nazdar sallallahu aleyhi ve sellem pênaseyeke zora Kurd bû dinya diket, pênaseyeke zora firawan ve zora Kurd. Pêxemberê Xoşewîst dibêjî sallallahu aleyhi ve sellem Ed-dunya siznul mu'min ve cennetul kafir. Dünya bu insanı imandar, siz ne bu insanı kafir jî biheşt. Yani insanı imandar eger xoşê jî dabî her siz ne, insanı kafir eger nexoşê jî dabî her biheşt e. Belê. Bu çi yani bu insanı imandar siz ne? Taban Xuda Rabbul Alamin ew wa'dê ket imandar day biheşt e û ew biheşta ke xoşiyet wê yani çi ket hadiseke de hatiye bêje fî ma la aynun ra'at ve la uzunun semi'at ve la xatara ala qalbil beşer. طبعا او خوشی که بهشت دا ام هنه شین خیالش بکین. طبعا برانبر یه خوشی اگر دنیا دا ام چند خوشی دابین بوم هر سزنه. پس بو انسان کافر اگر دنیا چندین نخوشی جی دابیدن برانبری اوی که جهنم که هی و عذاب که زور بیش و آزار هی دنیا بو هر بهشت. دوکار خدا رب العالمین یا رب خدای ما و بهشت شاد بکه یا رب خوا ملوی سزنه بسر برزی رزگار بکه یا رب خوا که دنیا یا رب خوا روجی و طاعت المقبول بکه و آخر دعوانا الحمد لله رب العالمین. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.